Reit, tyna ni. Beiros lawr blwyddyn 11. A dyna'ch arholiad dwetha chi. Joiwch yr haf! Oedd yr hen bapurau'n haws na hwnna. Ar fi mynd gorffan y cwestiwn am y Kaiser. Well, honey, cos ti ddim yn genius fel fi. Hey, ar i ti gorffen am quarter to, Mal? Well, who cares amdan problems y Kaiser anyway? Exactly. Gynnon ni pethau pwysicach i boeni amdan. Fel y parti! O, oh, methu aros. Hwyr ma fe, ife? Ie, yeah, welwch chi wedyn. Paid bod yn hwyr ti. Fi? Hwyr? Please. Be ar fi wneud o hyd hynna? Ti'n cwyno? It's just yn lyfio haddock yn dwyt? It's the smell. Sut aeth o? Paid o gofyn. Not bad. Oedd o'n okay, I suppose. Dwi byth yn neud arholiad eto. Be, so well gen ti ffrio fish fan hyn am rest o bwyd ti? Wel, pan ti'n rhoid o fel 'na... Think again. Wrach. Nes i am y ta? Mae Phyllis newydd roi o fyny. Ti'm yn gweithio heno na? Ar hi roi noson off i ti? Do, fair dues, ond dwi 'di bod me'wl, wrach dyle fi ddim dod i'r parti heno. Pam? Wel, dwi 'di gadael ysgol ers ages, do. So? Ti'n dod? Dwi'm yn gwbo. Ti'n dod. Fydd o'n class. A hefyd, dwi 'di penderfynu, heno 'di'r noson. Iddo fi a Lefi. Lefi, faint o weithiau dwi wedi deud, paid yfed o'r carton. Disgusting. So, sut ath hi? Okay, ish. Ish? Ti lawr am amser yn yna, nes dwyt? Ia, diolch ots be geith o na di Dan. Wel, yndi, mae o, actually. Iawn, y peth pwysica ydi bod o 'di neud 'i ore ynde? Be, so ti heb 'di even deutho fo eto? Seriously? Da ni 'di trafod o like, cos 'di o heb 'di neud o o'r blaen chwaith. Nervous? Crapio'n hun. Wel, ti'm yn gor'o' neud o, ti'n gwbo. Na, dwi'n gwbod, ond fydd rhaid iddo fi rywbryd. A ma' o bound o ama bod o on the cards, cos dwi 'di ddeud 'na i aros draw yn tŷ fo heno. Ma' mam a dad fo ar nights. O, wel, make the most of it. O, ti'n gor'o' neud yn siŵr bo' ti isio neud o. Da ni 'di bod efo'n gilydd am, wel, ages do. So... Jyst byddwn ofalus, oce? Ti'm isio endio fyny fatha fi. Na, ond sa ti'm yn newid sut am y byd na. Obvs. Ond be' 'di'r magic word heno? Reit, ti 'di ca'l y condoms? Ela? Oh, mam. Oh, right. So, Mrs J, ti? Ie, yeah, iawn. Sut ath yr arholiad? O, oh, anghofio amdano fo rwan. Totally. Dyna'r fi ddeud. Too late i boeni, dydy? Exactly. Crosio popeth yn Awst rwan. So, be ydych chi'n prynu ta? Oh, fi sy'n ffansio rhoi bach o binc yn gwallt fi ar gyfer heno. Oh, pink. Interesting. Pob lwc. Ta. Oh, mam, dwi'n aros yn lle Kels heno, oce? Ie, yeah, iawn. Hwnna'n oce okay fy mam ti, Kelsey. Dim probs. Lovely. Wel, mwynhewch y parti a na i glywed yr hanes i gyd fory. O, Kelsey, ti yn star. Oedd o'n close shave. Oedd ti'n cool fel cucumber, though. Iawn, te. Ela, bysa fo 'di bod yn diwedd y byd os o mam ti 'di gweld nhw? Bysa, obviously. Mae'n dangos bod ti'n bod yn gyfrifol, I suppose. Wel, dwi'm rili isio hi gwybod plans fi. Dwi'n meddwl fysa hi'n hollol impressed fyswn i rocio fyny a mynd, Hei mam, gesio be dwi rili neud heno 'ma. Wel, ti'm yn hogan fach ddim mwy. Na, ond... Ar y ti deud wrth mam ti cyn ti neud o? Naddo, fair point. Ond dwi'n deud wrth i bob dim wan, more or less. Seriously? Mae'n cool. Wel, mae 'di gor'o' bod o ar ôl bob dim. Wel, dwi'n meddwl fysa mam yn cool os fysa hi'n gwybod plans fi. Ond dyna pam dyd wrth bestie fi. A mae bestie fi yn gor'o' edrych yn stunning heno. So shift, get your skates on, cos it's gonna be a big job. O, ti'n hilarious. I know. Ti'n meddwl bod gen ti amser i deio wallt ti cyn y parti? Dwi'm yn rhaid ei na, just the ends, jazz it up a bit. Mae heno'n mynd i fod y big night, a I'm eisiau ti put me in the shade. As if bod 'na unrhyw chance o hynna. Reit, come on. Steak i ddathlu diwedd yr arholiadau. Mae'n 2 for 1 heno. Ari ti'n deud bod ti a mam yn gweithio heno? Ond ni'n tan 8, ond allwn ni fynd cyn hynny. Mae 'na barti heno. Ah, oes, ar y fi anghofio. So, yna alcohol yn y parti yma heno te? Na, dwi'n meddwl. Just behafio, reit, gan bod y ras ma mor agos. O, mae ddigon call, tydi? Gai 20 quid? Gei di tenner, ond dwi eisiau'r newid. Dim mwy na 2 gam iawn. Cara, mae Noah yma. Thank God. Dyw lan! Gets i 10 quid just am gorffen dy exams. Hey dad, Levi kapata paundi 10 kwa kumaliza mitihani yake. Labda Lefi alijituma kwenye mitihani yake. Be? Muppet. Unasema? Faint o bres gen ti? £12.43. Iawn, ti sy'n mynd at y counter, oce? Oh, come on, ti'n edrych yn mwy hen na fi. Dwi ddim. Ac anyway, you owe me one. Fi at tro dwytha. Hefyd ti'n edrych yn mwy hen. Ti sy'n mynd tro 'ma. Oh, come on, Lev. Ia, ti ofn yw ba? Oh, na. Sorted then. A cer i newid. Lle ti'n misio Ella? A ar i fi ddeud, swn i'n gweld hi'n y parti, mae'n dod lawr efo Kelsey. Mae Kelsey'n dod. Ydy, pam? Ddim byd. Hot. Wedes ti na am y ddwy outfit diwetha? Ia, wel, ti'n edrych yn hot be bynnag ti'n wisgo. Really? Obviously. Ciao, ma. So pwy ti'n textio then? Neb. So ti wedi bod yn texto neb am y 10 munud diwetha? Pwy yw e? Neb. Os ti wedi cwrdd rhyw fit bloke na wa, spill. Dwi heb. A pam bod outfit heno mor bwysig anyway? Ti'n trio impressio rhyw fit bloke? Na, Achos os wyt ti, spill. fi ddim. Yeah, right. Dwi'n nabod y look na Cara Aeron. All right. ID. Oh, dwi'n 18. ID, please. Does gen i ddim arno fi anyway. Mae tra'n gwerthu rhain i ti ddim. Ar efo gael ei mygio noson o blaen, oedd ID fo'n wallet fel bob dim. Doedd. Ac oedden ni am fatha 8 awr. Concussion a bob dim. Syniad ar nhw adael adra, sti. Oedd o'n really scary. Oedd y boi'n huge, doedd? Massive. Dwi'n synnu bod 'na ddim fwy o damage then. Ti'n deutha fi? Gawn ni prynu hein then? Be di dyddiad geni ti? 22nd of April, 2006. Star sign? Aries. Sa hynny'n gwneud ti'n Taurus, mate. Nice try, ond well i chi helpu'ch hunan at y lemonade. Hynna'n shameful, ma, like, dwi'n methu coelio bod chi heb di cael served. Exactly. Pam sa ti'n just i tynnu 2 years off dyddiad gen i iawn ti, lle yw dyddiad gen i chwaer ti? Oh, paid cael go arno fi. Tool. O dylai ti fod wedi mynd at y counter. A oedd i dweud. A beth oedd hynny amdan fi cael ei mygio? O'n i'n mynd am y sympathy vote. Anyway, nes di joinio mewn. Do, ond fat lot o good oedd o. Beth fyddi di'n mynd i wneud rwan? Don't know. Pam na problem fideo? Sut ar chi ma eisiau cael rhain? Charm fi. Chi wedi chill y siop ar y sgwar? Chi'n mynd syth ar ei traeth? Ie, yeah, ar ôl i ni gael booze. Wela di na. Charm fi. Ti'n gwybod be? Dwi'n heitio'r pethau ma. Be oedd yna, Sid? Yeah, absolutely. Dwi'n falch bod rhywun yn cytuno efo fi. Maen nhw mor fiddly. A dwi'm yn gwybod pam da ni'n bod rhan. Be ti'n meddwl outfit fi then? Edrych yn ffit.